plein de souvenirs. J'y étais. C'était il y a presque 25 ans. J'avais écrit ces mots en Guyane, dans une géographie qui n'était pas du tout la mienne, comme disait Nicolas Bouvier de Ceylan, pour essayer de retrouver ce que j'avais perdu, ces sensations de l'Alpe. Le temps a passé, je suis parti en Guyane, longtemps. J'ai fini par revenir en Savoie parce que ça me manquait beaucoup trop. Et je suis installé maintenant depuis plus de 10 ans dans un petit village de Savoie où je prends tous les jours, comme nous tous, des petites rues, des petites routes de montagne. Alors j'ai écrit un livre sur cette route ordinaire et avec Léo nous allons passer du chemin du Grillon à la route ordinaire. Nous allons vous dire quelques extraits de cette espèce d'almanach de la départementale 207 dans la vallée des Huiles. Ah, je connais. Et le village, c'est la table. C'est vrai. Tant pis pour le suspense. Tout commence par un prologue un peu funèbre. Une nuit de juillet. Ce n'est pas un rêve, pas un cauchemar non plus. Juste la route à 3h du matin. La route telle qu'elle est quand personne n'y est plus. Comme un disque oublié sur le gramophone, grésille la basse obstinée des grillons, sur laquelle se détache par intermittence un solo de hulotte, un crissement de frein, le fracas d'une flaque. Tout baigne dans une odeur de terre et de forêt trempée. Il attend plus, il ne pleut plus. Après une longue période tellement agitée, le temps se calme. La nuit est calme. La route est calme. Tout est calme. Au téléphone, une voix étranglée a dit que c'est fini. Une biche affolée par les phares zigzague dans le fossé avant de disparaître. Il est normal de voir des bêtes à cette heure, car cette route montagnarde de nuit leur appartient. Resté seul sur le bas-côté, le fan ne prête aucune attention au passage de l'intrus. C'est vraiment comme une naissance à l'envers. On a traversé en funambule l'attente des derniers jours, puis il y a eu le coup de téléphone, le départ dans la nuit. Maintenant, c'est fini. La nuit dans nos montagnes est pleine de vie. Voici un blaireau qui traverse à petits pas pressés, avec son allure cocasse de tamanoir sans panache. Voir un animal sauvage reste une source de joie. Elle est morte. Ce souffle qu'hier elle peinait tant à maintenir s'est brisé. On roule avec en tête ces derniers mots à peine prononcés. Déjà, ça n'était plus vraiment elle, ce cadavre vivant. Il y a et il y aura des cadavres le long de ma route ordinaire. C'est normal. Partout où la vie abonde, on trouve des cadavres. Certaines nuits pluvieuses de mars, la route devient glissante, tant sont nombreux les batraciens écrasés, que les corvidés et les rapaces font disparaître avant l'aube. Pour les gros animaux, les gens de la DDE viennent avant les charognards, qu'on doit trouver trop lents. La mort pue, la mort gêne, on la cache. Je trouve cela bien lâche, je ne cacherai rien. Je roule pour rejoindre mon père à l'endroit où repose le corps de ma mère morte. Je reconnais les courbes de Beldon, le terre-plein de Prodin, la silhouette des grands moulins. Et j'entends une voix qui me dit « Conduis prudemment dans la combe, fais attention aux bêtes, fais attention aux gens, fais attention à toi. » Il convient, cependant, en toutes circonstances, heureuses, malheureuses, de se tenir autant que possible stable et droit. Stable et droit comme la route entre deux virages, le châtaignier au bogue molle, le dragon de Beldon,
qui surveille le septembre. Courbé, fuyant comme les lignes noires du bitume, les doigts d'or du cerisier, la falaise du mont Granier au soleil de septembre. Très lent, hésitant comme la Peugeot partenaire du paysan, le chat en chasse dans le grand champ, le brouillard accroché à l'ubac, le soleil de septembre. Alerte, et en alerte comme les feux, les géraniums rouges, le chat qui par deux fois bondit, la corneille ou l'écolier en ce jour de rentrée. Assoupi, alangui comme le papy là-devant qui sans raison s'arrête, la maison du repli aux fenêtres éteintes, le vieil adolescent au dernier jour d'été qui redoute septembre. Rouillé, fané, usé comme le ventre de la voiture, la croix du carrefour, les fleurs des hortensias, les grilles de l'hôtel, le soleil de septembre. Stable et ferme comme la haute église d'Arvillard, les grands moulins au-dessus du brouillard, la dernière ligne droite qui ouvre sur septembre. Vous l'aurez compris, nous sommes en septembre et nous allons prendre à chaque fois quelques petits extraits de chaque mois jusque je ne sais plus quel mois. Pendant toutes ces années sur la route, j'ai passé mon temps à essayer de dialoguer avec ma route. Je faisais vraiment ça, je lui parlais. J'écrivais donc dans la voiture en parlant à ma route. Et ce qu'il y a de tout à fait étonnant, c'est qu'elle me répondait. Ça devenait petit à petit une sorte de dialogue. Voici donc, toujours pour le mois de septembre, un dialogue avec la route. Et je commence en lui disant « Dis-moi ce que tu donnes !» Et elle me répond « Je donne ce que tu nommes. Je donne tout ce que tes mots éclairent. Car sinon c'est la nuit, la grande confusion de l'innommé. » Ouais, d'accord, mais aujourd'hui, dis-moi ce que tu donnes. Les frémissements d'eau du saule, la mousse sur les murs de ce passage étroit, le flou des frondaisons, le banc d'un tronc coupé pour asseoir tes souvenirs, un bouquet de soleil sur fond de matin gris, le vol d'un jet, l'acquiescement du cheval. Je te donne la possibilité d'un voyage à travers les formes et l'espace. Mettant plein la vue, c'est pour rien. Il y a là-haut de vastes perspectives où ton œil peut planer comme ce gypaète qui est passé, tu sais, l'autre jour au village et Joël a couru en criant « Le gypaète !» Je te donne un virage pour la vigilance et la sensualité, une ligne droite pour l'impatience, un carrefour pour la liberté, le mur du cimetière pour te rappeler à quel point je suis brève, une croix pour te montrer le ciel, le parfum des sous-bois pour revenir sur terre. Je donne ce que tu nommes, ce que tu portes en toi, ce que tu veux vraiment. Et tu vois, c'est très facile de s'exercer à ce jeu de parler avec moi. Comme l'enfant qui appose sa main maculée d'ocre sur la paroi où les grands ont fait apparaître la fresque des mammouths, je suis route participante. Je donne ce que tu rêves. C'est sans raison, c'est sans contrôle. Ça ne dépend ni de toi, ni de moi. Je donne ce que tu veux, ce que vraiment tu cherches. Un monde à dire, un monde à vivre, un monde à traverser. Alors, bon an, mal an, j'apprenais ainsi la langue de chaque saison, la langue de chaque mois, et voici, en l'occurrence, la langue d'octobre. Comme un kidam qui soliloque dans sa voiture avec son disque du chinois ou de l'anglais sans peine, tenter d'apprendre la langue d'octobre, tenter d'apprendre à acquiescer, à dire oui à ce qui ralentit ou accélère la progression.
Oui à la pente et au virage. Oui aux chauffards qui le coupent. Oui à ces moustachus en armes qui disent non à la vie. Oui aux coups de feu dans la brume, à la terre retournée, à l'humus. Oui da, c'est entendu, à tout ce qui ternit, à tout ce qui durcit, au chagrin qui s'enquiste, à la joie qui persiste, au ravin, un oui un peu prudent, à l'imprévu de la déviation, un oui sans retenue, à la métamorphose du mélèze, un oui plein d'impatience, aux redites, à la répétition, un oui sans réticence, aux jeunes gens qui passent, un oui troublé de nostalgie, à la croix rouillée sur fond rouille, un oui presque inaudible. De jour en jour, opiniâtrement, pratiquer ainsi la langue d'octobre, dire et redire oui à la vie, à la mort, à la route. Chaque trajet, de jour en jour, devenait donc mon petit entraînement quotidien. Même lorsqu'il m'arrivait de quitter ma route montagnarde, je suis un très mauvais conducteur. J'ai écrit un livre sur la route alors que je ne suis pas du tout à l'aise au volant. Donc, en général, je conduis sur mes petites routes montagnardes et de temps en temps, il m'arrivait de m'aventurer jusqu'à la grande ville, Pontcharrat, pour aller par exemple au cinéma. Et ça donnait alors des choses comme ceci, ça s'appelle Au cinéma. Un peu comme tout à l'heure, en fait, là, je suis venu là, en voiture sur l'autoroute. Ça me fait très peur, l'autoroute. Les lumières qui arrivent de tous les côtés, la nuit qui tombe, les montagnes. Ça donne des choses comme cela. La route de nuit me fait son cinéma, avec sa lune, ses phares, ses faisceaux, qui projettent dans les fossés quel fantôme, quel fantasme. Ma route de nuit me fait son cinéma, appliquant à la lettre la règle qui dit que plus le champ est restreint, plus la menace est grande. Ombre noire des arbres, rouge effarant du feu, demi-lune glacée, village pétrifié, font un décor de fuite, décor de crime. Le conducteur est fou, le passager est mort, la menace cachée dans l'envers du décor. Spectral sur son fil, l'effraie me regarde passer et pousse son chuintement que seul le spectateur entend. La voiture file seule, le passager est fou, le conducteur est mort, qui fuit de ville en ville, à l'envers du décor. Les feux saignent au carrefour, où le vieil égaré murmure pour lui seul. Sur quel chemin me suis-je donc engagé? Sur quel chemin? Fumigène, projo, frein qui crisse, moteur. La route de nuit me fait son cinéma. La mise en scène sonore est très soignée ce soir-là. On s'y croirait. Vous voyez qu'à part ces moments de paranoïa dont je suis coutumier quand il s'agit de conduire de nuit, c'est une route bien tranquille que ma route montagnarde. Route néanmoins reliée à tout ce qui se passe dans le monde. Route régulièrement endeuillée par toutes sortes de circonstances. Route de la paix précaire. La route de la paix. Sur une mélodie d'Astor Piazzolla. La route de la paix, sinueuse, forcément, et menacée d'effondrement. Ici ou là, insidieusement, se fissure, se craquelle, et l'on répare chaque jour. La route de la paix, si tu la suis par-delà les collines,
devient la route de la guerre, avec ses cratères, ses flammes, ses foules en fuite de pauvres gens, ses rencontreux, le sac, l'enfant. Et tu les vois venir vers toi, tu les vois marcher à rebours de leur peur pour tenter de gagner la route où toi tu flânes en sifflant ta rengaine. Ce matin sur la route, tout est paisible et doux encore, malgré le froid qui vient, malgré la peur. En procession derrière le grand grumier, les voitures roulent au ralenti, sous l'œil jaune de la buse. Sur la place, les collégiens discutent avec un air grave. Les drapeaux sont en berne et chacun se demande où s'en va la route de la paix. Cela étant dit, ce n'est pas toujours aussi sombre. Moi, j'aime bien ce qui se répète, j'aime bien les redites, j'aime bien radoter, ça doit venir aussi de ma profession extralittéraire. Alors j'ai écrit un petit rondeau de ma route, et avec Léo, on a eu l'envie, l'idée de dire ce petit rondeau sur le rondeau d'Henri Purcell. Voici donc le rondeau de notre route. Comme un rondeau, ma route, de saison en saison, avec même motif et quelques variations, ma route tourne en rond. Bruine, brume, fumée, givre, gel et frimas reviennent d'Acapo. Comme un rondeau, le temps, manège ou balançoire, redevient jeu d'enfant. Ces redites ne sont que façon de danser ou que façon de faire tourner en rond la route. Et je suis cet enfant qui tente d'attraper au manège du temps le pompon d'un poème. Ma route tourne en rond, de virage en virage, vivant même saison. De toute éternité, ma route tourne en rond. Que la mort, de loin loin, balise. Comme un rondeau, ma route s'arrête alors, et la musique continue. Au mois que nous traversons en ce moment, au mois les plus sombres, et ça donne des choses comme ceci. Nous sommes dans la voiture, c'est le matin,
ou le soir plutôt. Le crépuscule, en tout cas, on ne sait même plus si c'est le matin ou si c'est le soir. Et tout ce qu'on voit, c'est ceci. Ni gel, ni neige, ni brouillard, ni pluie, juste la nuit. Ni bête, ni gens, ni arbre, ni mont, juste des ombres. Ni salut, ni signe, ni poème, ni chanson, juste des traces. Ni route, ni déroute, ni stagnation, ni progression, juste un sillage. Ni conducteur, ni passager, ni toi, ni vous, ni personne, juste un mirage. Ni espoir, ni désespoir, ni visible, ni invisible, juste la nuit. Des bris, des bribes, des bris de souvenirs, des balbutiements de forêt. Et le grésil qui crépite, le chien noir qui te regarde t'en aller. À l'orée des nuages où s'effacent les voix perdues de nos jeunesses. Là-haut, plus de voix, mais des balbutiements, des bribes d'étoiles noires. À tous les marins, dans un beau vacarme de vagues, se brisant sur le parapet, le vieux rafio polluant en diable reprend la route et fonce exprès dans les ornières et les flaques. Passé Repidon, ça crépite, plic-plac et plic et plic et plaque, ça grésille sur le pare-brise, sûr que le marin du virage, qu'on a quelquefois pris en stop, adorerait tout ce tapage, ces plic et ploc et plic et ploc. Cette chanson dégingandée, intranscriptible au computer, qu'offre la pluie de février à tous les marins sédentaires. À tous les trappeurs. Soudain, ça crisse sous les pneus du traîneau ou de la bagnole, qui envoie vrombir sous les cieux tout un essaim de niverolles. La route redevient grand-piste, d'où partent les traces des bêtes. Et moi, vieil indien animiste, je piste, je trace, je guette. Je flaire des fuites d'hermine, sangliers, loups, chamois, chevreuils, renards blancs, lynx, martres et fouines, et cavalcade d'écureuils. Sous les frondaisons en dentelle, je pourchasse un rêve animal. Au-dessus de près, mon ciel reprend des lueurs boréales. Et je salue l'enfant au chien, coureur des bois, vrai voyageur, qui, embusqué dans son jardin, sait que nous restons des trappeurs. Sur cette route ordinaire, peu d'événements, peu d'accidents, encore que ça puisse arriver. Voici néanmoins un texte un petit peu plus accidenté, un petit peu plus saignant pour presque terminer notre parcours, écrit dans des circonstances douloureuse. Ouais, oui, tout à fait douloureuse. Ah, non, c'est tout à fait dramatique. Tiens, prends le micro, ça me changera. Alors en fait, il est très très allergique aux graminées, ça dit bien graminées. Et donc il avait laissé la fenêtre ouverte. Et du coup, il a éternué très fort, il s'est cogné la tête contre un meuble. Et du coup, ensuite, il saignait. Et du coup, il a écrit un poème. C'est marrant, j'avais oublié que dans le grillon de l'automne, déjà je me cassais la figure et qu'il était question d'une chute. Voilà, donc j'ai fait ce quintet de la petite plaie, c'est la route avec une plaie sur le front. Ah, une note en bas de page, la voiture que je conduis depuis belle lurette, d'ailleurs il faudrait un jour que je la change, est une vieille Toyota de couleur vaguement dorée.
D'où une métaphore dont je suis vraiment très très fier. À chaque fois que j'arrive à ce passage, c'est la grande joie que j'ai. J'ai comparé ma vieille Toyota dorée à un staphylocoque. Donc, je pense à chaque fois que je prends la voiture. Je suis très fier de cette métaphore. Ce qui donne le quintet de la petite plaie. On y va. J'ai une petite plaie au crâne qui bat comme un volet en plein vent. Ou le premier coup de scalpel de ma trépanation. La route court sur cette plaie où suppule et s'agite le staphylocoque doré de mon char, signe manifeste d'infection. À l'entrée du bourg s'alarment les globules rouges des roses. À la sortie s'effacent les globules blancs des nuages. Et la petite plaie pleine de démons suinte, s'épanche, déborde dans les canaux étonnants où s'aiguise la lame des martyrs. À chaque mot, chaque cri, pourtant, on sent qu'on n'est pas trépané, pas trépassé encore, mais vivant, Seigneur, Seigneur, bien, vivant. Et nous allons terminer avec un petit texte qu'on fait sur toujours une musique d'Astor Piazzolla, sur Chiquilin di Bacin. Sur Chiquilin di Bacin, donc continuer seul. Soyez tranquille comme ça. D'abord, on t'a jeté au fond de la voiture. Bébé hébété, serré dans ses langes. De tes premières routes, tu n'as rien vu, rien su, ne te souviens de rien. On t'a ballotté, transporté, protégé. Allongé sur la banquette, tu regardais danser les squelettes d'arbres à la lueur des phares. Tu avais peur, tu t'endormais et tu rêvais d'accident. On voyage. Ton père conduit et tu regardes derrière tes paupières les ombres qui saignent. Tu avances, tu grandis. Ensemble, nous prenons des trains, des voitures et roulons de jour et roulons de nuit. Petit passager bavard, tu la parcours 1000 fois avec moi la route ordinaire. Puis un jour, tu prends ma place et tu continues seul. Il vient vite, ce temps où il faut aller seul. À présent, c'est à toi d'écrire la suite. Il te faut voir à travers mon absence ce que je ne peux plus voir. Non pas voir pour moi, puisque je n'y suis plus, mais à travers moi. Ne pense pas à moi en revoyant la buse s'envoler, mais regarde-la, regarde les nuages qui n'annoncent nul orage. Regarde tout, regarde bien. Que mon absence n'amène aucune ombre de plus à ton tableau, mais qu'elle soit un vernis qui embellit et protège. Si un jour tu repasses par ces mots, par cette route, dis-toi que je n'ai écrit que pour toi. C'était juste pour te dire que je t'aime, que mon amour pour toi reste enfermé vif dans cette chambre mortuaire du livre. Quelle qu'ait été la fin, dis-toi que nous nous sommes beaucoup aimés, que nous avons été chanceux et que la route était belle. Laisse-toi toucher, ne retiens plus tes larmes, repense à nos jeunesses. Chante ta chanson triste, allez, joue et rejoue-le fort, Chiquilin, ton beau morceau pathétique. Mais ne te laisse pas briser.
merci à Léo qui affrontait deux difficultés. La première, de jouer ce soir pour la première fois avec un nouvel accordéon qui le change de beaucoup, et en plus avec une touche en moins. Désolée pour les petits d'habitude je joue mieux, mais là en fait quand j'appuyais sur la touche, il n'y avait rien qui sortait, du coup j'ai dû improviser. Voilà, ça fait partie des aléas. À mon avis, j'ai dû aller trop violemment quand j'ai tapé sur la corde. Merci beaucoup.